Eskavator lengan panjang dirancang khusus untuk pekerjaan berat di area perairan seperti dermaga. Dengan lengan ekstra panjang, mesin ini mampu menjangkau endapan di dasar laut dan mengangkat material seperti lumpur, pasir, atau puing-puing dengan presisi tinggi. Eskavator ini sangat efektif dalam proses pengerukan untuk memperdalam jalur air atau membersihkan dasar dermaga, menjaga alur pelayaran tetap aman dan lancar.